أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Замахшарияс абулеб бугоха, рахӀимагьуллагь, قال: باب. Баб буго дуе гьаб. Гьаб буго баб. الاسم абулеб жо, هو гьеб, ما гьеб жо ккола, صح الحديث عنه, жиндасан хабар бицине бегьулеб, бажарулеб. ودخله حرف الجر, жинда тӀаде хӀарфу жарруги лъугьине бегьулеб, гьеб лъугьунеб. وأضيف идафги гьабулеб. وعرف магӀрифги гьабулеб. ونون танвинги кьолеб. أقول. ШарихӀас абула буго: لما فرغ, мусанниф ватӀалъидал, من تقسيم الكلمة, калима бикьиялдасан, калимаялъул акъсамал, бутӀаби баян гьариялдасан, شرع лъугьана في مباحث أقسامها, гьеб калимаялъул акъсамазул бахӀсазулъе, гьел акъсамал баян гьариялъулъе, гьезда тӀад калам, кӀалъай, хабар бициналъулъе. وقدم الاسم-ги цебе рехсана, على الفعل والحرف, фигӀлуялдасаги хӀарфалдасаги, لأنه доб исму букӀиналъе гӀоло أصل, وهما гьаб кӀиябгоги букӀиналъе гӀоло فرعان. Щай, кин, гӀилла щиб? Исму аслу, аб кӀияб фаргӀ букӀиналъе. Сундулъ бугеб долъул аслулъи, азул фаргӀлъи, тӀинчӀлъи? إذ هو доб исму букӀиналъе гӀоло لا يحتاج жиб хӀажалъулареб إليهما, я фигӀлуялде, я хӀарфалде, في تأليف الكلام, калам данде гьабиялъулъ, гӀуцӀиялъулъ. وهما доб кӀиябго фигӀлуги хӀарфги рукӀиналъе гӀоло, يحتاجان إليه, исмуялде хӀажалъулел, калам лъугьине кканани. ХӀарфалдалъул каламго букӀунароха, ну, магӀна кьезе кканани хӀажалъула, гьабурищ. Амма фигӀлу каламалъул бутӀалъун букӀуна, цадахъ исму бугунани. ХӀажалъи буго къокъаб хӀасилалда. Гьанже, وقوله дов мусаннифасул рагӀи باب абураб, تقديره гьел жаниб ккураб мурадияб магӀна буго هذا باب абураб. Ай гьеб ккола гьаб нахъе рехараб мубтадаалъе хабар. Гьанже щибха исму? والاسم-ги في اللغة гӀараб мацӀалда ظاهر буго. Буго цо жоялъул цӀар. Гьеб батӀи банабис кколеб жо гуро. وفي الاصطلاح, гьанже гьаб тӀехь цӀализе гьалтӀе вахарав чиясда, гьеб магьала гьеб исму абулеб жо гӀараб мацӀалда цӀар букӀин лъала. وفي الاصطلاح, амма гьаб нухӀатазул истилахӀалда, гьазул гӀадаталда, гьазда аскӀоб, гьаб нахӀви гӀилмуялда жаниб гьеб рагӀи терминлъун хӀалтӀизе гьабидал, هو гьеб исму ккола ما صح الحديث عنه, жиндасан хабар бицине бегьулеб жо. Гьаниб калимаялъул бутӀа хӀисабалда исмуялъе тариф тӀуна гьас. Гьеб бугила жинцаго магӀнаялде тӀуритӀил гьабулеб жо, гьеб магӀнаги лъабабго заманаялъул цонигияла хурхинчӀеб. Абун кьун буго гьасин тариф. Гьаниб жеги тӀадеги баян гьабулеб буго гьас. Гьасда баян гьабулеб буго кин? Гьалъул тӀаде хавасал, гьанже гьалъул гӀаламатал рехсон. Адак хӀад гъоб буго гъолъул. Гьеб бугила ما صح الحديث عنه. ЯгӀни, мусаннифасе бокьараб, гьесул мурад буго щиб? يجوز бегьула, أن يخبر عنه, илдасан хабар бицине. Гьеле бицине бегьулеб жо ккола гьеб исму. نحو خرج, Мусаялда релълъун. Муса къватӀиве вахъана. فإن موسى исму буго, قد أخبر عنه, жиндасан хабар бицараб, بالخروج, къватӀив вахъана абун. Хадуб, ودخله حرف الجر, ягӀни يجوز бегьулеб, أن يدخله حرف الجر-ги лъугьине жинде тӀаде, نحو مررت بعيسى. فإن عيسى исму буго, قد دخله الباء тӀаде лъугьараб, وهو гьебги حرف الجر буго. وأضيف, يعني يجوز أن يضاف إلى غيره, цогидалде идафа бизеги бегьулеб, мудафлъун букӀине бегьулеб. نحو غلامك абизе бела. غلامك абун على الحكاية бела. فإن الغلام исму буго, أضيف إلى الكاف алде идафа гьабураб. وعرف, يعني يجوز أن يدخله الألف واللام ги лъугьине бегьулеб. Гьеб буго عرف алдаса мурад. Щайгурого, أضيف алдасан идафалъи кьолагьа магӀрифлъи, но أضيف уже бичӀчӀана. Идафалъи я магӀрифлъи кьела, я хаслъи кьела, я тахсис, я тариф букӀина. Хадуб бицине гьелъул. Гьанже именно гьани عرف алдаса мурад буго алиф-лам тӀаде лъугьун магӀрифлъи. نحو الرجل. ونون кӀитӀанив танвинги кьолебха, يجوز, يعني يجوز أن يدخله танвин тӀаде лъугьине бегьулеб, نحو زيد وعمرو алда релълъун. فجميع هذه, فجميع هذه, гьал киналго жал, дица цере рехсарал жал, хабар бицине бегьи, цо хӀарфул жар лъугьине бегьи, лъугьин, идафаби, алиф-лам тӀаде лъун магӀрифаби, кӀитӀани танвин кьей, гьаб щуябго жо. Гьаб щуябго жо من خواص الاسم. Исмиялъул хавасаздасан ккола. Исмияла хасал жалаздасан, гьелъул гӀаламатаздасан ккола. لا يوجد شيء منها, гьездасан цониги жо батуларо, في الفعل ولا في الحرف. ФигӀлуялдаги хӀарфалдаги жаниб. Гьаниб бицунев щай батулареб? أما الإخبار عنه. Исмиялдасан хабар бицине бегьи, бицин гьеб абунани, щай гьелда хасаб бугеб гьеб? فلأن الفعل букӀиналъе гӀоло, жибго фигӀлу букӀиналъе гӀоло خبر. فلا يخبر عنه, гьелдасан хабар бицунаро. خبر دائم абун буго нусхалда. Кидаго хабарлъун букӀунаха, فلا يخبر عنه, гьеб хабар, хабаралдасан хабар бицунаро, гьедин жо букӀунаро. Ва пиша лъугьа-бахъин гьеб жо гьабурав чи абун гьавсасан бицунаха. Пишаялъ пишаги абуларелъул гьаб жо букӀунаро, гьалар босуларо. والحرف لا يكون букӀунаро خبرا ولا مخبرا عنه. ХӀарф буго жинцаго магӀнацин кьолареб жо, цогидаб цадахъ букӀун гурого, гьелъ кьолеб магӀнаги гъолъул букӀуна, гьаб къокъаб жузъияб магӀна букӀуна, камилаб жиб жинда тӀочӀараб магӀна букӀунаро, гьелъ гьеб я хабарлъун, я مخبر عنه лъун кколаро. وأما حرف الجر абунани, فلأن الجر букӀиналъе гӀоло علامة المخبر عنه, гъобго гъоб жиндасан хабар бицунеб жоялъул гӀаламат. وقد قلنا, нилъецаги абун бугеб хӀалалда хӀакълъунго, إن الفعل والحرف, фигӀлуги хӀарфгийила, لا يخبر عنهما, гьеб кӀиялдасанго хабар бицунаро абун. Гьеб мехалъ مخبر عنه ккана гьанилъер исм, исму хасаб букӀине ккана хӀарфу жар. وأما الإضافة абунани, فلأن الغرض منها, идафаялдасан нилъее щолеб пайда-хайир букӀиналъе гӀоло, إما التعريف أو التخصيص أو التخفيف. Я мудаф магӀрифлъи, я гьеб хаслъи, я гьеб тӀадалъи, тӀада гьаби. كما سيجيء, доба хадуб мажруратазул бицунеб бакӀалда батилагьа бачӀунеб бугеб гӀадин. والفعل والحرف لا يصلحان, жал кӀиялго данде кколаро, жал ярагьунаро, شيئا من ذلك, гьадаб лъабалдасанго цонигиялъ. Я тариф, я тахсис, я тахфиф абураб жо фигӀлуялдахун хӀалтӀизе гьабуларо. ХӀарфалдахунги гьабуларо. Гьеб жо гӀакълуялъ букӀунаро. وأما الألف واللام абунани, гьеб щай хасаб бугеб абунани, فلأن الغرض من دخولهما, гьеб кӀиял тӀаде лъугьиналдаса мурад букӀиналъе гӀоло нилъер تعريف المخبر عنه, магӀрифаби. وقد ذكرنا, нилъецаги рехсараб хӀалалда дагьаб цебе, أنهما, дов фигӀлуги хӀарфги, لا يخبر عنهما, жидедасан хабар бицунаро. وأما التنوين абунани, кӀитӀани, فلأنها, гьеб букӀиналъе гӀоло, علامة تمام مدخولها. Жиб тӀаде лъугьараб жо тӀубаялъе бугеб гӀаламат. Жиндалъун жиб тӀаде лъугьараб жо тӀубалеб гӀаламат. Гьанже, والفعل والحرف. Амма фигӀлуги хӀарфги, لا يتمان, жал кӀиялго тӀураларо, жидер камиллъи тӀубай-цӀубай букӀунаро, إلا بالغير, гъоб танвин гурелтӀалъун гурого. Гьанин гуреб цогидаб жо букӀине ккола обязательно. أما الفعل абунани فبالفاعل тӀубала. وأما الحرف абунани فبمتعلقه. Гьеб хӀарф, обычно бугонаха хӀарфу жар, гьеб жинда хурхараб жоялдалъун тӀубала. Дида мутагӀаллакъалъ баянги хадуб бачӀинаха. Гьале гьаниб бицинчӀунани доба изгьаралъе бицунаха. Усулул тӀалабалдаги бицуна. Гьединлъидал танвин букӀине кканаха, именно исму тӀубалеб жо лъун, гьеб тӀубаялъе гӀаламатлъун. Гьаб дарс гьаб бакӀалда тела, والحمد لله رب العالمين.